Ghotona khe obo. Joto khnakha uchi. Bono motha neta rok tongbaidi, yang neta tongbai neta tongo. Hingke mul khotiyan ক্ষতিপূরণ সহ বুঝিয়া পাই। আমি তাই Abo ta khaidi. Area khe bo, o, duita area, duita area o mot 8, 9, 10, 11 kani twi. Obo jaga. Likhito rok de tong norok rimani eba? Likhito kaisa nokol khlai twijak borok, borokni yago nokol mane mohori bai swi rwmani kagoj kaisa tongo ta. Hingke ta khe borok tamo sa? Tabuk khe yakarnani soi wngwi tongo ta. Norok khe tamo nai tabuk? Chwng to tam nai bolte media, mane social media rogo rwkha, rwmani pore chini bubagra maya gwnang bubagra nukha, hingke boni warriors rokno pathokha chini oro. Chwng mohai mane harassment wngwi tongmani jora chwngno bubagra help khlaikha. Asa khlai taibo help khlainai. Jaga to chwngno nanai. Chwng se ani ama babu age ani dadu song dokhol khlai thangmani jaga. Kuno borokno phaljak rok kwrwi na? Phaljak kwrwi. Nini mung tamo sagri? Ani bumung khlai Norin Pina Nuatia. Acha, nini jaga sekjago himani bahai khe sekjak abo sabo sek? Ani jaga seknai to Komol Dotto bai Jibon Sen, borok mama bagina khoroknwi. Borok age amo puda mitha sawinai ego borok nasari khlai tlangnai bolong oko dokhol chwng khlaiya hai hinwi sawi namani se borok oro rubber rok kaiwi borok hai khlaiwi aphro onek kisu borokno hwnjak. Tai amo hai ta khlai di, norokno le chwng le jaga le phalmaya, ani le bwsa bwtwi kwbang. Ang le bwsa bwtwi no tonnani chanani jaga nango, norokno chwng le jaga le phalya. Norok jokhon 1 bosor ni hwnkhe 1 bosor norok paikhlai thang di. Abo se borok jobordosti khlai hai khlai tongo. Hwnkhe tabuk je ani bwsai bo thwiwi paikha hwnkhlaino ano sak nangliya. Tabuk je tak bortomano bubagrani team rok phaikha, bono haja haja khulumo. Ani bubagrano, je chini hani bubagrano, bo i borokno bo nukha, nukha hwnkhlai je boni team no pathogwi rohorkha, ang khub ani bwkha santi wngkha, hambai, ang hambai mankha, ang bono taibo ang omo khlaio, ang dati dati ani i hano phirogwi manani wngthu, ang bubagrani thani maap naio. Je social media o nukha jaga rok sekjak tongo hinmani abo bwswk jora kubui? Acha, kok khlai kubui no ang prothomo no Laibuma News channel no hambai yapharinai, sari jorani sari kaham yapharinai kaisa kok saklaina naio. Jete chini jaga ni matter twinai kaisa case choli tongmani, oboni news cover wngmani pore o chini mwchang bubagra mohasoi bo news no nugui bo je saklaimani no twinai je bubagrani team kaisa iro phai sokpaimani bagwi belai belai chwng kha kaham ebong hamjakma mario. Jeta bubagrani thani kaisa taibo ani koimung tongnai, chwng je jwngjalo klaijak. Chini bo South District Santri Bazar mohokuma, para hwnkhe Podo Chandra Noatia para, Takmasora village. Oro chini jaga twinai kaisa dirgodin romwinai jwngjal cholai tongo jaga sekjakmani. Seknai sabo, sabo sek? Seknai khe tabuk jatigoto sajakmani hai kwlai ta. Wansarok, ani babu Krishna Basi Noatia, amani bumung khe Noren Karna Noatia, babu khe thwi thangkha, bortomano ani ama tongo kwthang. Bono babu thwimani yagulo sak nangya khe Birchandrani kisu wansarok bumung saklai rwsinai Komol Dotto and Jibon Sen. Borok jobordost jaga dokhol khai tongkha, hwnkhe abo khe chwng khe ta warisdar hisabwi bono chwng sani tongo ta. Hwnkhe chini o sanmani no the news Jorani News ebong Laibuma TV channel borok phai news cover khaikha, cover khaimani pore o news rokno nugui nai chini mwchang bubagra abono nugui nai. Jebabe saktharwi phaikha, boni team no rohorkha, bo niji mani sokpai maya phano bo jebabe obo khlai rohorkha, uddog nakha, bo belai belai khatongthokha ebong koimung tongnai abono mani chwngno kisa uddar khlaina nangthok bubagrani thani obo ani koimung ta.